Ond i ni yn dechrau fan hyn yn gornel ffasiwn, a phethau fach syml neis y ti heddiw. Yeah. Wel, ar y cwbl dillad ddo, ni sôn wrth Yfon a Rodri, ond mae'r siopau'n dechrau llenwi a dillad yr hydref, mae'r sales yn dechrau dod i ben. Ond y broblem yw, mae'r hail nawr yn cyrraedd, a dim lot o'n i sôn mas i bod ni pethau gaiafol eto, ni sôn ni wedi gwisgo dillad haf. Ond wedi galon yn dweud. Odi, a i ni fan hyn y raglen, gallai adael chwbwy, os ddechreuau siarad yn dillad hydref a gaiaf nawr, bydd dim byd y fi ar gyfer y gwylwyr erbyn y doleg. Felly heddi, beth oedd i mynd yw edrych mas o gwmpas rhai'r casgliad y newydd, ond mynd am y lliwiau golau, pethau minimal, a mae'r olwg minimal, beth maen nhw'n galw yn y cylchwnau, pared down. Felly bod dim lot o ffws, dim lot o frills yn y fanylder, dy siapau clir, lliwiau glân. A Christine yw'r fodel gyntaf, dyn ni fyny, a fi'n credu bod gwisglu Christine, chymod, yn egluro'r peth yn berffaith, oherwydd bestau yw cot sydd wedi wei. Felly, mae rhyw fath o driving cot mewn ffordd, blynydde nôl, wrth gwrs, pan oedd ond ceir awyr agored, oedd pawb yn gwisgo driving coats, a beth oedd pethau mawr cyffyrddus eitha llac. A na beth dyn ni fan hyn yn y bôn, hong gan Josbo Conran, beth na ddyn ni'n ligad i fan hyn wrth gwrs oedd y lliwiau. Fi'n credu bod llwyd a gwyn y gaiaf yw hwn, hynny yw dwi ddim yn wyn llachar fel y jeans ti'n gwisgo eddi, Sian, a dy gris di o ein sydd y gwyn ar gyfer yr haf. Mae'n wyn bach mwy tawel, cynnes credig ar gyfer y gaiaf. Dod i fe wedyn jyst gyda cris gwyn, ychydig o texture yn y cris, ac wrth gwrs mae'r jeans o hyd yn ffasiynol. Ni'n dweud wrth Yfon a Rodri ddo, mae'r cyllun wedi gyd ar siopen, dod a lot o denim mewn adeg mae'r flwyddyn, lle bod nhw'n gorlwytho'r casgliadau newydd. Felly ni'n tyd i wisgo lot fwy o denim adeg mae'r flwyddyn. Felly mae Christine yn y jeans cil stai fan hyn yn yr lliw tywyll. Mae'r rhain a wast eitha uchel, maen nhw wedi torri roi bach fwy o siap a hefyd i helpu chi edrych mwy cil ar y wast. Mae'r ein hefyd i'r bobl adre sydd ddim moyn gwisgo jeans skinny yn gallu dod mewn mewn stael cil, syth a bootleg. Ond sy'n rhywun yn meddwl bod denim mellad da bach ddefnydd rhy gynnas i wisgo adeg yma flwyddyn. Dyna'n wir erbyn hyn o'r denim sy'n gallu bod bach fwy ysgafn erbyn hyn? Na, fi'n credu mae'r denim lot mwy ysgafn. Nid denim go iawn yw lot o'r denim sy'n ni'n cael erbyn hyn wrth gwrs. Achos rhywbeth wrth gwrs eitha diwydiannol oedd y defnydd denim yn bwyn cynta. Ond hefyd gyda'r tywydd i ni'n cael, gallwch chi wisgo pwy sydd wedi stopo gwisgo denim trwy'r haf, ond pwy sydd wedi tynnu'r jeans band. Beth fi'n licio gyda hon yw'r llinellau clir yma sydd, sef fel maen nhw'n dweud'r ymyl ar y jacket, mae gwydyn ar draws y boced ac ar y llewis, fi'n credu'r manylion yna sef just y stripen syml yma sydd yn creu y ddelwedd mor dramatic i hon. Mae'n glasurol yn diwet, ti'n mynd i gael lot o wear mas o hwnna. Yn bendant, a fi'n credu mae'r got cardigan yn mynd i fod yn bobman hefyd. Ni'n gweld lot o'n oedd siopau heddi, felly fi'n credu bod hwnna'n stori ffasiwn arall ar ben ei hunan. Reit, a dwy stori arall, dyna ni tu ôl i ni fan hyn. Heilis dyna ni nawr. Nawr, beth yw'n licio am y jwmper yma yw'r lliw golau yma. Nawr, mae'r rhain yn cael ei gwerthu hefyd mewn lliw glas tywyll a di. I fi, mae'r yna dechrau edrych bach yn adoligedd, bach fel parti Nadolig, a i wedi gwir, nes i gael bach o panic a bron gadael y siop. Ond beth ni wedi gwneud gyda Hayley fan hyn, ni wedi cadw fe'n ysgafn iawn, y lliwiau llwyd yn mynd eto. Mae'r lliwiau yma bach yn ddi-liw, felly ni wedi defnyddio'r sparkle yn y jumper, nes o get y trwser jersey llwyd yma, a wedyn mae beth dych chi yn y trwser jersey sy'n glefer iawn, mae dych chi rhyw fath o effaith yn gweiad y defnydd sydd yn neud edrych bach fel brethyn. Ond wrth gwrs, nid brethyn yw gwbl, cotwm, ysgafn, tipyn o stretch yna fe, mae rhain yn cyffyrddus dros ben, ac mae'n debyg yn ôl y merched sydd yn gweithio yn y siop, mae'n neud bod yn llwyddiannus dros ben, dod mewn ddau liw a maen nhw wedi gwerthu lot o'n allan. Beth oedd i'n neud wedyn? Cadw at mae'r sparkl dych chi ar y jwmper, cadw at bach o sglain ar y bag fan hyn wedyn, yr un llwyd sydyn ni ar gyfer y bag, a fi'n credu er mae bag i wisgo gyda'r hwyr yw hon, gyda'r dydd, mae ma strap dy fe, gallech chi fod yn gwisgo on gyda'r dydd, a sgyllwn ni sydyn reit fyna at y sgidiau, ni wedi dewis y sgidiau wedyn mewn rhyw fath o felt fel bod dim sglain o gwbl. Beth sy'n gweithio i gadw hwn mor minimal yw bod chi'n cyferbynnu'r gwahanol defnyddiau yn y lliwiau llwyd. Mae'r rhain i'n edrych fel swed, ond dyn nhw ddim wedi... Nid swed yn nhw gwbl, bach fel felt dyn nhw. A swelwch chi fel ar y pris ar y sgrin, rhywbeth fel degpunt dyn nhw, so maen nhw'n gret o ran pris hefyd. Cysymol iawn. Ond hwnna, unwaith eto, beth sy'n bwysig gyda'r pethau minimal yma, maen nhw'n ddidrafferth, maen nhw'n rhwydd i'w gwisgo, sy'n rhaid chi boeni gorfod amdano nhw. A hefyd maen nhw'n gallu cael eu gwisgo, maen nhw'n tybio unrhyw adeg o'r flwyddyn, dim jest yr ha, pontio fewn i'r hydref, maen gallu bod cael eu taflu fewn o'r rhanbeth arall yn y gynnar. Bore mowain, ni ddim yn y cwpl dillad, dod â Chris Gaia mas. Erbyn hyn, ni ddim wir yn cadw gymaint gyda'r tymor. Wel, maen nhw'n addo, gan Yfon, os ydi Stefan, Chris a Yfon yn gweud y gwir. Os ewn ni'n syth na, dde'n siarad am tywydd braf at Angelica fan hyn,
gwisg un darn. Nawr, gwisg yw hon sydd ddim yn hir wedi cyrraedd River Island. Mae wedi gwerthu allan yn syth. Ni'n lwcus iawn, mae'r unig un oedd yn y siop, a yn Seis Angelica, digwydd bod, oedd yr un oedd wedi dod nôl gan gwsmer. Felly, mae'r hyn yn rhywbeth byddwn nhw'n ail ddangos eto yn y siop. A di trafod yr holl yn ddiweddar ar y pnawn da hefyd, mae'n ffasiynol yn y bryd. Holl ar y braich byddwch yn y falus, os gewn ni hael wythnos nesaf, chi ddim yn dod mas ar ryw fath o siap mowr lliw hael, un streipen. Ni wedi cadw hon wedyn yn syml gyda'r cyfwysgoedd, oherwydd mae hon yn atgoffa fi bach o jacedi cymonwch, mae fel mae wedi clymu dy'r belt, a pethau byddech chi'n gwisgo i wneud karate a judo pethau. Yeah. Felly beth wedi wneud gyda'r bag, cadw'r bag yn minimal o ran lliw gyda'r gwyn, a mae'n straip lle mae dylanwch chwaraeon eitha cryf yn y straip fan hyn wedyn, sydd yn wedyn yn gweithio'n gret, unwaith eto gyda'r sgidiau ar y trad, ni'n cael yr un fath o straip, ni wedi bod yn gweld espadrils trwy'r haf, dyma espadrils, yr hydref a'r gaia, maen nhw nawr yn dod mewn defnyddiau ar stripes y gwermanylion i fynd. Ti'n bach mwy swmpus yn dyn nhw, ond ddim yn drwm. Chi'n bod beth sy'n eisiau chi'n neud? Dwi'n gwneud siŵr bod beth ych chi'n dewis, yr esgidiau chi'n dewis, bod y defnyddiau yn mynd i ddal rhywfaint o ddŵr allan. Achos unwaith ewn ni mewn, wrth gwrs, chi'n bod i mis medig, o'n i tipyn fwy o law eto, newch siŵr bod chi ddim yn gwisgo'r esgidiau canfas. Hei, meisiau, esgidiau dan, ond mis Awst. Mae'r lliwiau yn amlwg yn tywyll a'r gwyrdd sy'n fell allan yn cefnir gwyn. Diolch yn fawr.